Oh, Amak. Iyo, Da. Amak dulu, Mak. Iyo. Tapi sungguahpun Amak, silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, niniak mamak junjuang sarato urang sumando. Sampai undian samantaro. Iyo, Da. Baa rupo, Da, Mamak. Dari bapucuak bakacambah, bakali batambilang, dari bakukuak ka batambah, ado juo undian di balakang. Iyo, Da. A bana undian di balakang, tadi padi mandam kuniang, kini ko baliak padi mandam merah, tapi tantang pihak bukak parundiangan, kini ko lah baralih pulo tantang pihak pado sambah. Iyo, Da. Baa tantang pihak bukak parundiangan, mako laweh lah agiah batapi, unta lah agiah basubek. Ka ilia lah bamawo, ka mudiak lah baulu. Alah kito barakan kaji tantang itu. Iyo. Banyak nan kini tantang pihak pado sambah. Pakalo rundiang ka dibukak, kato nan ka disabuik, tumbuah caro nan bak nangko, handak kan tambah balagu jo caro. Iyo. A bana lagu jo caro, bataratik bamanyiliah, babiia balelo bakuremah. Iyo. Diunjam lutuik nan duo, ditakua kapalo nan satu, diangkek tangan nan duo, tasusun jari nan sapuluah. Di sinan sambah dinamokan. Iyo. Tantang taratik jo manyiliah mah lai samo kito pakai. Tantang sambah bajunjuang tangan lai samo kito pamudio. Tantang tangan nan baangkek, jari nan basusun ko, Mamak. Itu nan pintak ilah jo maaf ka mangkek, Mak. Cuma katiko jo kito kawan, kadar rundiang jo nan kito baco, kandak buliah, pintak balaku, sakian bana. Sampai, Da. Bilanglah. Baa rupo jo Uda tadi baimbau ambo. Iyo. Tapi sungguahpun ambo sipaik sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, kari kapado urang sumando jo apak urang. A nan jadi buah bana dek Uda, dek tadi di pihak tantang pambukak undiangan. Iyo. Kok laweh lah kito agiah batapi, pintak lah kito agiah basujuik, kito barakan tantang itu. Iyo. Baa rupo dek Uda, di bapucuak bakacambah, bakacambah umpamo ubi, di batukuak batambah, batambah saketek lai. Tukuak tambah dek Uda. Amah takalo undiang ka disabuik, etongan ka dibaco, ateh bana dilayie, tumbuah caro nan bana ko, tabawa nyo taratik jo mujilih, pinyia jo parenah, lelo ko kobek, adaik jo caro ai. Iyo. A bana lah arti tantang taratik jo mujilih, pinyia jo parenah, lelo ko kobek, adaik jo caro ai. Mah diunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan sapuluah, diangkek tangan, dilewang sambah, sambah manyambah dinamoan. Baa rupo dek Uda tantang taratik jo mujilih, lai samo dikawan. Tantang sambah ganjang tangan, iko nan dimintak rila jo maaf, diadaan dulu babaiak, di mamaso dikawan. Kandak buliah pintak balaku. Kan iyo baitu? Iyo. Baa rupo dek ambo tantang itu, Da, basuo juo bak kato Uda tadi. Mako mancuang ndak sakali putuih, maruik ndak sakali abih. Ambo tariak dulu katonyo pakai, ambo elo di parundiang, manunggu Uda santa. Insya Allah, bajawab capek, salai kato ka bajawek, rundiang lai ka bapulang, kandak lai ka balantiah. Insya Allah, baluangan. Ba, iyo ambo pian, Da. Jadi, Mak. Yo. Mak nan baimbau, ah. Iyo. Tapi sungguahpun si Amaik, sipaik sagalo. Nan bamuko. Sagalo nan bamuko. Sagalo nan mudo-mudo. Sagalo nan mudo-mudo. Iyo. Nan sabalah ka sinan. Iyo. Disabuiknyo awai, siko nak dapek akie. Alah awai tadi, dunsanak kito nan datang, mandatangkan undiang kabake silang sapangka, kareh kabake karakok nan bajunjuang. Nan manjadi buah bana dek inyo, takalo undiang ka dibukak, etongan ka disabuik, ateh bana dilayie, tabawan taratik manyilih, ateh parenah balelo bakakubek. Adaik sarato jo caro, eh. Iyo. Nan ma nan dinamoan taratik manjilih, ateh parenah balelo bakakubek, adaik sarato jo caro, eh. Diunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan sapuluah, diangkek tangan, dilewang sambah. Sambah manyambah dinamoan. Baa rupo dek inyo tantang sambah dipamulia, tantang tangan nan baangkek, mamintak rila dengan maaf, kudian maso dibawoan. Baitu katonyo tadi. Baa rupo dek kami, niniak mamak, sakadar kato nan bagus bajawok, undiang nan alun bapulang, hanyo nan lai sarek bapintak, dek inyo lah balapangan. Mangko sarek bapintak, nan mancari bulek sagolek, picak salayang. Satu kato ka manjawok, kaduo gayuang ka manyambuik, katigo undiang ka mamulangan. Manumpang ambo ka diri si Amaik, nan kami lah samo di dalam. Sakian bana, Mak. Sampai pun mudo. Alah, Mak. Kok mandanga kato pemuda tadi, mah iyolah kato nan sabananyo. Baluruih jalan di batampuah, apa kaji di pulang sajak dulu sampai kini, kan baitu pemuda, eh. Iyo, Mak. Baa rupo dek pemuda, mah pemuda ka datang rundiangan dari dunsanak kito nan datang ko silang nan bapangka. Iyo. A bana lah manjadi buah kabanaran dek itu, Mak. Tantang sambah manjang tangan. Iyo. Baa rupo tantang sambah manjang tangan mah, iyo diangkek, diunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan sapuluah, diangkek tangan, dilakukan sambah, sambah manyambah dinamokan. Iyo. Baa rupo dek pemuda tantang tu mah, sakadar kato baru nan jawek. Rundiang nan alun bapulangan, a nan lai istirahat mamintak di rumah nanti. Iyo. Baa rupo tantang istirahat mah, kok mangabuik tantang ka cabang, mamintak tantang ka pulang, lah lapang tantang tu. Iyo. Baa rupo dek pemuda, dek karano lamak makan di basamo, lamak kato di paiyokan, itu nan paiyo, nan ka pemuda paiyoan bakeh ambo. Iyo, Mak. Tapi sungguahpun ambo sipaik sagalo anak mudo matah nan duduak sabalah kamari. Iyo. Ndak baitu doh pemuda. Iyo. Sapatuik kato pemuda kan dijawek capek. Rundiang 20 lakeh. Iyo. Tapi dek talembak kandak ambo sorang, ati sagalo anak mudo Batang nan tak rami. Tantu ambo bajalan ndak baiyo, bakato ndak bamolah. Samantaro ambo baiyo, Israel datang ka pamudo, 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 ka santa. Sakian, Mak. Sampai, Mak. Sampai, pamudo. Bauko dek si Amak, dek taimbau sagalo anak mudo matah, tantu bajalan ndak baiyo, bakato ndak bamolah. Samantaro si Amak baiyo, Israel datang ka ambo manunggu ambo. Kan baitu, Mak? Bana, pamudo. Ah, kan iyo lah manuruik pasan nan biaso tu, Mak. Lamak makan dek basamo, lamak kato dek baiyo, iyo rancak kato tu, iyo. Bialah manunggu ambo. Yo, pamudo, yo, yo. Insya Allah. Selamat pakai kopi, kopi apa ni? Ya. Yo. Pemudo. Iyo. Limo pemudo baliak. Iyo. Ibu, ibu pemudo. Iyo. Ko di badan diri ambo, mayo, sabagai manono urang. Iyo. Parik malintang tantang gaduang, kida jalan ko kamba. Iyo. Lah di malintang maka jamuah, di patang lah takana. Iyo. Arti bana tantang pemudo mah. Aso talalai talambek, saya datang baru kini, batapi pemudo ko baa tu. Sakian bana. Sampai, Mak. Sampai, pemudo. Barupo dek si Amak, basuo jo bak undang-undang urang. Iyo. Parik malintang tantang gaduah, ka kida jalan ko kamba. Iyo. Ulah dek rintang maka jamuah, ari patang indak takana. Iyo. Arati bana, raso talalai jo talambek Israel datang, baru kini mangko batapai, kan iyo gitu, Mak? Iyo, pemudo. Raso-raso, Mak, kok talalai jo talambek mah, alun lai, Mak. Basanang ajo tu, Mak, tantang itu. Sampai, pemudo. Alah, Mak. Baru ko di pemudo tantang gue. Iyo. Raso talalai talambek, alun lai, Mak, masuak duduak, pemudo di sekolah kan gitu. Iyo. Ini gitu, pemudo. Iyo, Mak. Iyo, lah diulang sakali lai, pandulang ameh urang di bangko. Iyo. Lah diulang sakali lai, panjapuik carito nan bacako. Iyo. Alah carito nan bacako. Tadi pamudo mah ka datang rundiangan dari dunsanak kito nan datang atau dari silang nan bapangka. Iyo. Bana lah manjadi buah kabanaran dek inyo mah tantang sambah rinjang tangan. Iyo. Baru pun tantang sambah rinjang tangan mah iyo diujamkan lutuik nan duo, ditakuakan, diangkek tangan, diujamkan lutuik nan duo, takuakan kapalo nan satu, disusun jari nan 10. Iyo. Diangkek tangan, dilakukan sambah, sambah manyambah dinamokan. Iyo. Baru pun inyo, kalau ndak salah ambo mandanga tantang sambah yo, tantang tangan nan baangkek, mamasuakan kito bawan. Tanda buliah minta laku baitu kato tadi. Iyo, Mak. Baru pun di kapalo mudo mah sakadar kato, baru nan manjawek rundiang nan bapulangan, a nan lai istirahat nan bapintak. Iyo. Rupo dek kapalo mudo tantang ko, iko lo nan ka payuak nan mudo payuak bakeh ambo. Iyo. Kato manjawek duo rundiang ka mulang, tigo ka nan magiah. Iyo. Pulanglah dek ambo, bapulang ambo. Pulang sampai pemudo, samalam kan itu. Iyo, Mak. Ini itu pemudo. Iyo. Jikok di badan diri ambo, yo. Iyo, kan sabuah kato urang mah. Iyo. Mudo. Iyo. Ini itu mudo. Iyo. Baru pun ambo mudo lah di muang kiri jo kanan mah. Iyo. Kato jo pakai di belo parundiangan. Iyo, Mak. Artinyo, artinyo bana tantang tu mah, lah cari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Ko bulek dak buliah digolek, ko picak dak buliah dilayangan. Iyo. Baru pun di kami tantang ko sipaik, anak mudo matah nan duduak sabalah kami. Iyo. Kalau sasuai nak mamulang parundiangan urang tu, pakai pemudo. Iyo. Barang pulang di pemudo, nan sipaik badan diri kami sekolah samo dalam, sakian bana. Sampai, Mak. Sampai, pemudo. Barupo dek si Amak, lah baengongan kiri jo kanan. Iyo. Kiri jo mudiak, lauik jo darek. Kok ketek dilawan basorek, gadang dilawan bamupakaik. Lah dapek kato sabuah. Iyo. Kok bulek lah buliah digolekan, picak lah buliah dilayangan. Tantang mamulang rundiang ka bakeh alek nan datang. Iyo. Kandak ka magiah. Nan si Amak maibang ka badan diri ambo, nan badan diri si Amak alah samo di dalam. Kan iyo baitu, Mak? Iyo, pemudo. Kini baitu, Mak. Iyo. Kok sampai rundiang ko bapulangan, Mak. Iyo. Tacameh jo nan ka anyuik, tagamang jo nan ka jatuah. Kok sentiang beko mintak dibilai, kurang beko mintak ditukuak, lamah beko mintak ditaguah. Kok lai nan baitu, Mak, insya Allah, ambo pulang rundiang urang. Sampai pemudo. Alah, Mak. Baru pun di pemudo tantang weh, cameh nan ka anyuik, tagamang nan ka jatuah, tantang mamulang parundiangan. Iyo. Kok sentiang beko, kok lai ado ka mambilai, pemudo, iyo, mambilai. Kok kurang beko, kok ado ka panukuak, ambo tukuak. Kok lamah beko, kok ado ka panaguah, ambo taguah, pemudo. Iyo. Tapi ateh namo nan indak pemudo, baa nan sabuik di pemudo, nan sipaik ateh jalan kabanaran, den sipaik badan dari kami. Kalau urang mudo, pemudo, iyo, taman wahan tu mah, sakian bana. Sampai, Mak. Sampai, pemudo. Ba, Mak, iyo, pulang rundiang urang. Insya Allah. Yo. Jadi. Kapado pemudo. Iyo. Bakatek rundiang kapado kapalo mudo, lembak kapalo suo dunsanak kami nan datang. Nan bana dek badan diri ambo, kok disabuik baawa jo baakia, bamulai basudah, dek tadi ka pamudo baundiangan jo mamak rumah tanggo. Dek mamak rumah tanggo, kato bajawok baunyi, rundiang bapulang alun, kandak bagiah bentak palakuan apo lai. Takaik kini ditariak kato jo mupakaik, dielo jo parundiangan. Saiyo kato tantang itu pulo, Mudo. Takaik bak pakatah urang nan biaso kan tiok tuka, di ma tuka tantak sinan tinaman tumbuah. Kini lah agak balain tampak rumah Pamudo, baa Pamudo. Barupo dek Mak tadi, kami juo nan kami, tarimo juo nan kami. Disabuik juo awa basuah, iyo mamulai bakasudahan. Satempo dek Mak tadi, nan manuruik padang batuku bakapek, ambo jo Mak. Kini kok saluang namo mako yang angok, kok kuih paran tajadi. Lah dek Mak pulo tadi. Iyo. Kan bana itu, Mak. Nah, barupo dek Mak tadi tu, Mak. Di mata saya itu, Mak. Insyaallah. Kapalo Mudo. Iyo. Ini Kapalo Mudo di tantang cameh nan kami, tema nan tajatuah di pihak tantang badan ambo. Rupo dek Kapalo Mudo, kato ka jawab, maso tasarak lai ka tumbuah, tarabik lai ka boneh, barang tabik lai ka iduik, barang tapek batimbun suko, bentuk tu Kapalo Mudo. Iyo. Raso Kapalo Mudo tantang itu tu, raso lah sanang lo dalam ati, cuma lah sajuak lo dalam ati. Cuma kini bantuak ko Kapalo Mudo. Iyo. Baawa mangko baakia, bamulai mangko basudah, di awa tadi Kapalo Mudo mandatang undiang kapado mamak rumah tanggo. Jadi bana dek Kapalo Mudo, sungguahpun ka mamak rumah tanggo, tantu lembak kapado sagalo silangan nan bapangka ka rapoh bainjua. Niniak mamak sarato di dalam taruih kapado urang sumando, kapado apak urang. Manjadi bana dek Kapalo Mudo. Takalo rundiang ka disabuik atau ka dibaco di ateh bana ilahi, kan tabokan taratik jo majilih, bakiia bakurenah, balelo bakokobeh, baadaik bacawo. Alah nan taratik kiia kurenah lelo kokobeh adaik jo cawo, malunjamkan aia lupik nan duo, ditakuan kapalo nan satu, disusun jari nan 10, diangkek tangan, balewatan dengan sambah. Di sinan rundiang kito sabuik, etongan kito baco. Iyo. Rupo dek Kapalo Mudo tantangan kini, tantangan taratik jo majilih samo kito pakai, tantang lelo jo kokobeh samo kito kawan. Tantang sambah kito pamulie, nan bagenjang tangan dipintak rila dengan maoh, diadani baiak-baiak, kudian maso samo dipakai. Kan baitu yo, Kapalo Mudo? Iyo, Mak. Barupo dek ambo tantang itu, dek kami di ateh namo sagalo silang nan bapangka, ka rakok nan bajunjuang, Kapalo Mudo. Raso lah ditariak kato jo mupakaik, lah dielo dengan parundiang, kok ketek lah dilawan jo sorek, gadang lah dilawan jo mupakaik. Raso lah bulek nyo ka pambuluah, bulek lah buliah digolekan, picak raso lah buliah dilayang, Kapalo Mudo. Di tantang kandak Kapalo Mudo. Dek karano kito iko sakali basobok, Kapalo Mudo. Dek karano lai duduak lo pangulu, datuak di pangulu di siko. Kok kito kawan jo banyak saketek, baa nyo, Kapalo Mudo. Di tantang karajo kito nan bantuak iko, kan nan tibo kito ko samo ko nyo. Laki bana bakapalo mudo lah kaki tangan pulo dari niniak mamak. Ambo ndak lo tahu, antah kok ado nan ketek banamo gadang bagala dan tuo nan datang, kan ndak tahu lo ambo tu, tapi paling tidak kapalo mudo nan datang, nan datang. Ah, bantuak tu nyo kapalo mudo, kok disapakaik kito. Eta suo bak ibaraik urang kapalo mudo, antaro ibaraik kito di lautan, yo. Ombak jo alun kapalo mudo, tibo di lauk di pasia ni samo-samo jadi aia kito nyo kapalo mudo, kok bantuak tu. Baa kapalo mudo. Samo-samo kito manyimpan, samo milik kito samo ko mah. Samo kito gantuang ka tadi, kito simpan kadang-kadang. Iyo. Ah, bagian kandak kapalo mudo tu mah, kayak gitu. Sanang lah, salam hati, Mak. Sajuak dalam kiro. Kalau itu lah bagian kandak kapalo mudo tu, Mak, ya. Alah. Tantang pihak kalau sama kita barayak dulu. Oh, Amak. Jadi, kapalo mudo. Amak lah yang maimbau kan, ya. Iyo. Tapi sungguahpun Amak situ, yang tasabuik tadi juo ko, Mak. Iyo, iyo. Baa rupo dek ambo, disabuik juo awak ndak basuah, iyo bamulai bakasudahan satempo dek awak tadi ko ndak salah ambo manyimak. Alah duo inti dek ambo. Iyo. Nan partamo tantang pihak bukak parundiangan, nan kaduo tantang pihak pado sambah. Iyo. Manyo lai kini, Mak, tantang pihak pado siriah. Tantang pihak pado siriah malah bacapek kaki, baringan tangan nak mudo matah, mansisiriah ka gagang, mansipinang ka tampuak. Iyo. Siriah dapek pinang basuo mah ditamuan nak limo kuku, disusun dalam kopi siriah. Iyo. Baa kahandak nan pintak kami, Mak, lampok disingkok, siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalik, santo digalai. Bamakan sakapua surang, Mak, labiah sakapua elok bana, bamasakan samasak-masak, Mak. Kandak buliah pintak balaku, sekian bana, lima batang. Ah, tak isi. Tak isi lalu. Kapalo mudo. Mantap tu kapalo mudo, ah. Jadi, Mak. Tantang parundiang kapalo mudo, basuluah bamatoari, bagalanggang mato urang banyak, samo taranga dek kito nan basamo. Taganyo lai kini, supayo data naknyo balantai papan, taruih naknyo badindiang camin, ambo tariak dahulunyo kato jo mupakaik, ambo elo dahulu jo parundiang, manunggu kapalo mudo agak sabanta. Insya Allah, Mak, asal kandak kito buliah. Ambo kawan. Jadi, Mak. Iyo, jadi, Mak. Bantuak tu kapalo mudo, ah. Jikok di badan diri ambo lah basuo lo bak kato urang dek kapalo mudo. Dek panjang jalan nan batampuah, dek banyak liku nan balalui. Agak tatagun aia tibo ka muaro kapalo mudo, baa dek kapalo mudo. Jadi, Insya Allah, alam pakai semua. Ya, awak nan bedo kok kariang sabalum awak ni, awak pun bedo. Ada yang mana? Eh, laut belum itu sih. Awak tu lah, pemuda. Boleh pemuda. Macam mana kami tu memang kaya tu, pemuda jawek awak, kasanang dalam hati sajo. Bantuak tu pemuda, bawa mangko baki, mulai mangko basudah, dewa tadi ko pemuda maimbau ambo. Anggo ka mangke ambo tantu lembak kapado kami silang nan bapangka, karakok nan bajingguang. Silang sapangka niniak mamak, junjuang sato urang sumando, kato talembakan nan banyak, ujuik pulang ka ambo juo. Kan baitu tadi, pemuda? Babana dek pemuda tadi, nan jadi bana kapado kami sagalo silang nan bapangka, karakok nan bajinjuang, dek karano lah dibacapek kaki baingan tangan, dunsanak kamanakan mancisiah ka gagang pinang ka tampuak, pemuda. Siah dapek pinang basuo, talatak di dalam kampia, cukuik urang nan limo badunsanak. Iko nan ditatingkan ka hadapan kami nan basamo, andak dimasakan sakapua surang, labiah sakapua lo bana. Baitu yo, pemuda? Iyo, Mak. Kini bantuak tu, pemuda. Dek ambo sabalun kato, sabalun namo kini ko kandak diagiah, sabalun pintak dipalakuan, atau kok siah sabalun kami ambo masakan. Di tantang ambo nan ka manjawab parundiangan ka pemuda, takah mah pemuda. Ini kan tiok tuga, tiok cicia, tiok gayuang, tiok sambuik, tiok kato, tiok jawab. Adi ambo tantang iko, pemuda, abak sapantun, paneh jo luka ka pemuda. Kalua langkon kayo pulo. Kok nan tibo di nan rancak cahayo, mungkin rancak iduik tu, tinaman. Kok tibo di nan kacaliang, nan anu ka pemuda, tibo di nak kanai paneh buku. Kok ndak iduik buku jijo, kok baa pemuda tu. Sampai, Mak. Alah. Baru ko dah, Mak, tadi cameh juo nan kanyuik, taramang juo nan ka jatuah ka Mamak, ya. Iyo. Baru ko tadi kok dah lain-lain namo, Mak, ya. Sabanyak tugas, sabanyak apo? Sabanyak tugas, sabanyak cicia. Kan baitu, Mak? Iyo. Baru ko dah, Mak, asal kato ka bajawek rundiang lai bamulaan. Bisa tahu, Mak, sapatah kato, Mak, sadang, Mak. Oh. Iyo, Mak. Urang ka pemuda ndak bacari doh tanyo nan babaliak, atau kok lurah nan baliku, asal kato ka bajawab, sampai gayuang lai basambuik, kandak kok lai ka baagiah, pintak kok lai ka balaku. Sapatah kato, mangaji tu jo kubu aja, kalau lah kali agiah kandak sasuai jo pemuda buliah. Iyo, Mak. Alah sanang lo raso dalam ati tu, pemuda lah sajuak lo dalam panganang. Cuma nyo lai kini pemuda. Iyo basuo jo kato urang ka mah ka pemuda dek badan diri ambo, di ateh kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang pemuda. Tangih nan indak kunjuang antok, isak nan indak kunjuang abih. Nan manjadi bana kapado kapalo mudo, dek karano pemudo manatiang siah ka hadapan kami nan basamo, kapalo mudo. Andaknyo tantang siah ko kan basuo jo bak kato urang naiak ka pemudo. Adaik awu batujuan, adaik subang batumpuan, kok awu nan datang pun ago mananti, kok kasiah nan datang sayang nan mananti. Kok kini dek kapalo mudo, siah nan datang, teh bana ilahi, dan bukan siah lo nan mananti dek kapalo mudo. Ai, kini dan jo ancik ka siah, karakok pun tidak, ayo lai rokok, bauji nak samo merah, batimang nak samo barek, kapalo mudo. Duduak talatak rokok kito bakajauah lo tu, kapalo mudo. Abah lah kaparasian untuak ambo, kapalo mudo. Sampai, Mak. Alah. Baru ko dah, Mak, tadi, takalo siah muka masak, cameh jo nan kanyuik, taramang jo nan ka jatuah. Iyo. Baru ko, Mak. Kok andai ambo siah nan datang. Iyo. Andai ambo rokok nan datang. Iyo. Kan iyo gitu, Mak. Iyo. Rupo dek ambo, Mak. Iyo. Kok siah ambo. Umpamo siah Amak, Mak. Rokok Amak, umpamo rokok ambo. Masalah siah ambo, Mak, sakian malah. Kapalo mudo. Rupo dek kapalo mudo di tantang siah jo rokok, tali disalain, galah disabatangan. Arti bana, tantang kok siah kapalo mudo lah baumpamo siah kami. Nan rokok kami lah umpamo rokok kapalo mudo. Kan bana. Masak je siah pasanang dalam ati. Bantuak tu kapalo mudo raso itu tantang bana kapalo mudo tu, iyo sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Cuma iyo bantuak ko kapalo mudo di tantang siah jo ka mah kapalo mudo. Iyo, Mak. Dek awak sabalun siah ko dimasakan, ingek samaso balun kanai, bakulimek samaso balun abih. Puang ingek binaso badan, sio-sio sansailah diri mah kapalo mudo. Tantang siah nan ka tangah kapalo mudo. Tiok-tiok basuo jo bak kato urang, kok uwek nan bajampu, cuek nan balepai. Ketek diagiah namo, kadang diagiah gala nyo kapalo mudo. Kok ndak tantu tando jo ilamaik. Oh, gagang namo ka Mamak. Datuak Alek Cumano, Mamak. Tahu dalam Nawang suku Piliang. Pucuak balepai kama kapalo mudo, tahu kapalo mudo ka? Minta tolong jo kapalo mudo manjalehan. Jadi, Mak. Pucuak balepai ka Datuak Limpono jo Katik Sulaiman, suku Mandailing. Suku Mandailing. Kali nak samirip tu, tu lah. Indak, Mak. Bantuak tu kapalo mudo. Iyo. Dek karano tarang namo iko nan bari, siang nan bari, tarang nan babulan lah kapalo mudo agiah jaleh jo katarangan lah, sanang pulo dalam ati lah, sajuak pulo dalam ati. Bantuak tu kapalo mudo. Iyo, Mak. Tantang siah kapalo mudo ko. Basuo jo bak papatah urang kapalo mudo. Dek karano di budiak-budiakan batang anai kapalo mudo. Supayo nak nampak tunggang aia mancua. Ka kami mulia ilian batang bangoi mah kapalo mudo. Nan nak mancaliak lo landai pasia sunua. Baa di kapalo mudo tu? Insya Allah, Mak. Putiah hati dapek kadak namo, Mak, yo. Takapai buliah diliek. Insya Allah, Mak. Tidak samo sanang, Mak. Baluangan, Mak. Baluangan. Awak pulang ka wali. Iyo, Mak. Untuak tu, Kapalo Mudo, dek tadi kato baistirahat, guno istirahat tantu mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang, di ateh kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, dek tarago bak kato urang, Kapalo Mudo, ingek samaso balun kanai, bakulimik samaso balun abih, tantang sia Kapalo Mudo nan ka tangah. Dek Kapalo Mudo tantang itu tu, duduak e baluang, tagak balapangan, iyo bacaliak bapareso, ko ndak ka makan sia lah kito namo e, Kapalo Mudo. Dek kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, sakiro-kiro e. Alah bacaliak baawai, alah bapareso bapandangi, tantang nan Kapalo Mudo baok, takah e lai rampak sarato jo rimbun. Cuma nyo lai tantu tantang siriah dimasak ni, Kapalo Mudo. Bantuak tu, Kapalo Mudo, tantang masak siriah ko, dek kami Kapalo Mudo ingek iyo samaso balun kanai, bakulimik samaso balun abih, Kapalo Mudo. Untuak Kapalo Mudo, di tantang siriah Kapalo Mudo, kanai kito rundiang wali ni, Mak. Ko ndak ko panjang juo ka kami caliak, panjang juo ka, sambuah juo ka kami tinjau. Cuma tantang masak siriah jo ambo bana, Kapalo Mudo, lai. Masak siriah ko duo macam, Kapalo Mudo. Partamo, masak dimakan. Kaduo, masak diundiangan. Masak dimakan, kok arih kato sampai, bayang kato putuih, samo tahu nan basamo baa nan masak dimakan. Nan masak diundiangan, Kapalo Mudo, kan sapakaik kito timba baliak, indak masak umpamo masak. Kok tatampuah beko tu nyo, Kapalo Mudo, salah satu di antaro nan duo. Baa beko tu, Kapalo Mudo, ni masak siriah dunsanak nan datang. Sampai, Mak. Alah. Barupo dek Mak tadi, camin jo nan kami, taramang jo nan ka jatuah, Mak, eh. Nan baibarat urang duo jalan duo balah simpang namo, Mak, eh. Iyo. Kok tampuah salah satu ka baa gitu. Kan itu, Mak. Iyo. Baa rupo dek ambo, Mak, nama nan takawan dek Mak, lai di lingkuang adat jo pusako, manuruik lagu jo caro. Insya Allah, Mak. Mantap, Mak, barangkek. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kok cameh bana Kapalo Mudo, asa lai di lingkuang adat jo pusako, disabuik kato nan bana, tantu ka lai ka kami kawan tantang itu, Kapalo Mudo. Ndak ka mungkin manyimpang baitu. Cuma nyo lai kini, Kapalo Mudo, dek kami, eh. Kalau lah bantuak tu dek Kapalo Mudo, ayo basuo bak kato urang mah, Kapalo Mudo, alun bakilek lah bakalam, bulan disangkok 30, alah diliek indak bana dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Lah masak se, Kapalo Mudo, namonyo.